Адиктант Хиясан Апснацаре бысшат политикер министр Инал Габлия онлайнла ашкол хочква абжгара корейти терзехи шитакчараква. А журнал Ала Шара редактора Шхую Анатолий Лагула дачазны киргвалы рефидар подмилацала кизахату бысшвазик шацанаква наски хатпе диктанта рир пстазарача пошвера кишаюзо. Апсуажлар зегизу кугва вот спечар хочква шариш дрозрахтаху шараш бизша شربزيج بوزر حتخوب إزبانزر حراح دوحات كولتورج زيجراب خيقلو زيجيري حاو مالو حبزشا شراش خيقو زعلاكي يكي بزشاشتاركي زيكوب رابخي شرقلروب شراشان شزلالا عزاز عبزشا زيجراب خيرقلنا ساريستخوب شرا أبسنا توروخ بزيتني في دروزرت حبس وجلر توروخ بزيتني في دروزرت شراش شلم حزرت يتسبي يخبي حبيبش. Она юсанапсу бысве литературы рыцаю амраджи поп хадисит, а диктанта абхерах тема сялхан, антре чочуюм та асас. Ахул бычха таача хайлат бейт. Амш баапсын, апшацуге асван. Агуашах чуваюк иqamчиштыбж гейт. Хышвики нарихана отвечар халадырхует онлайн диктанта юра. А комиссия алахула шапснацаре бысшат политикер министра, а специалист шару. Онлайн диктанта псыфила юра хыккусяму бысшва асчылым хараюа акацару хазгуйтит, а пснацаре бысшат политикер министр Инал Габлия. Ван заими пахгахан агбет бевизбе класс корза, яхе агбет беамтаза, апснахен зназад, захочквала хоп, хышви рихана. ويز قهوة دو عذر بشد حساب أخوش كوجرت ويتشكيز وشويانا قط ألتشا وانزا جيبسيان وفيجي إرزاي خش تايخترقة خبكوس يامو ببسفير جرزا در رايو زارغواترا بسفير زرغرا. А диктанта школ хочко юния налгаштех хуминут кахмарпаква WhatsApp ла ярыштыракун зайрахус а номер корах. А комиссия хантуя станда челоко пхайзлас гуалтуала, а диктант гуахурыла арчалдыр хуйт ацейча. Тема сияла хыснаса хучква яхайр зайку дохала يرحبسورة يعطناكوا يشعب تيبش نسخوچكوا يروكناغاش زنزاي يمرج براغوا نسري مكان ريوزا فورماتا خوچكوا همش صلادز يحا مجمع تشارس ريجوب دار ديلغو قويتا خوچكوا يزبانزري خبي هام تاب خقيتسو تبرزحن حريه حشن حرنالا رو داري رتوينا رايون كوزيغ شالز خوزراتيو خفي فيو كنرزن شو خوچكوالو رايون كوزيغالو гала رايون يا رايون Ярубас интернат Гаград бе школа лицей интерната да избанзерут залах муё урт урус безшала царарзо да техиялах апсу безшала царарзо апсу школку рцевча ро урт рзехенги ярлысны име пахкерн хагу пирапсу безшала япсу школку рзех. А диктант алсшокорулы хахует хымшруйнацкала. А конкурсача яйза хатыртбыгыцкуй, а хамтакуй рызшахуйта министрра ахтзала. Дениза Гергеев хатымыр гугу хия апсу телехопшра.